Nenga kiendengia mintu mwanya gitinga se mwabita kubabori na itongo mochoch usimasuke ngakiogendrete ngakimogendrete buna mwanya gitinge mwamugusii mbuya mona sunya gotoito naso kurigererie ke oro kimangane ke kerenta mangana nyumba erinde tonya gotebania na komanyania na goitona na kurie aya turingite ntwe buna mwanya gitinge ase ritukoria rero ntaite tukwanire ebigendererete bibwate emesingi yabo gose oboroso bwabo bibwate engako yabo gose engekero yabo ase ekegusii amangana nare agenderete igoro yogokorerana bono iga ase gusii egentekene nokuma ogokorerana ninki ogokorerana nokokireka amabi ogokorerana nogosansora na gotoroba amabi ogokorerana nokorigia eng'encho yogotwara obotoereru korwa ase ebinto gete biakorekanire birarete emechando ase egesako nabeko basa amaiga gose ase erieri gose ase amate ogokorerana akwarengo gotanga ching'encho gete chiabete nchirorwa gose nchigenderera na ekere egento gete kebete otakoreraneti minto mwanya gitinge nabo gekonya kogwaka nkwamanyena nakio naende abatebete na igo gekogendera goita ekiara igo gekobimuma ekere etang'uchi yabeire omochi igere yakoreranwa chitang'uche ne chinyinge chikobe mechi yaito chitang'uche chikorwa ase amaremo chitang'uche chikorwa ase ogwaku kwamakwa chitang'uche chikorwa ase ebitogokora bitabwenereti chitang'uche chikorwa ase oboiri ne chitang'uche chikorwa ase ebikoro biaito igo bono intu buna mwanya gitinge intu bwenete tumanye gochime inki gekoera abantu bagokorerana eke no nebuku onye some buya buya ne yaba yaudie lakini nebwate abantu ase bagokorerana bakonyenya ching'ondi ingerinde gosansora ekibegete kusibono iga ebintu byabeire wange bitatu bibere biko kora tukwanira amang'ana ayo gokorerana tuchakire endemero litang'ani ekero tugokwana igoro yende endemero otokwana igoro ya inheritance yani igoro ya tata noboremo bwaye egente getang'ani goika toinyorenga boremo mbwarenge bwa musacha oboremo obwarenge obwomokungu igonga kinateba ekero omogaka akoreta abantu baye akoreta nyamesanchu akoreta mobuchaihu akoreta bisieri akoreta nyageita goikomanya iga nendemero goikegendebo onye tokonyara konyebeka bo tobareta omogusii nakebegete boronge wana ase endemero ebinto mbiro buna ekero omonto asirire ng'aki agotindekwa ebinto ebi bikobwati gopaka bono naende bitabwatiri buya biaretire chisegi chinyinge chisegi ng'aki chiacha abamura batakira amaremo batainyoreti kegusii ng'aki kiare koreta amaremo aye abantu batakira amaremo aya batainyoreti amaremo aya naki are gocha buna bono okonyora abantu bande baganeirie abande ogokwa bakorigia paka enchera yokobaita bakwe ingerinde bairo oboremo eyo netang'uche entang'ani ekero okorengereria oyo omino bobe otagete komoita akwe erinde oire oboremo ase eng'encho oroche in succession gose ekero bogocha korwa egwenderemeye ng'a naye nookorete ki nooremi igo bono otagete akwe erinde oire agu eyo netang'uche na itakuua wewe mwarorire abantu bagoitwa gose kwanyora omotakanwa otigaire omochi bamura bamwabo omogaka oye
bamanya guchaka kumumiga bamumiga paka bamoseri tubwate chikesi kotini aseki nga wachete ukarete kerentane ikyo naende riete indi ari kerentane maite ne kemeru kerentane ikyo ona mutaite keiro bole mubweito karuga ntukumanyeti yani ekero mugako yasira nari ebitina bigo chakomochi nari eburwe go chakomochi egurwe mbe ekine kitangu chaba muraba naende kero mogokorero umutaka nugo ebire chabiko babwati naende insachinde wakwa atarakwa aya na yaro amangana ababonchari aso mwana omoiseke ometenyisita arutwege simaime nchengwa kera banchari bari amate nerieri ryomochiori mbuya mono aso ko insist aso gotena tigatubwatie kegusi amangana ayu igakorekanete ekegusi naende in future you will see the repercussions yani amatokeo yani ekego chikoba sengenche kegusi kyabwatetu nekegusi nekiya ekiara nkeri kongainereria nkianya kongainereria nge kongainereria. These are the spirits and the spirits are beyond your comprehension yani birecha tubirochi tubimanyiti lakini no bibwate naende mbiro naende na bitorendete naende bikogera kira ritukuri koboko na rikoboka bwana kerikiaba abantu berieri gose beriga gose bari barengo bonsipi gusiba machari keneke gusi kobwata maroba neke gusi na korutembera neke gusi guikake bwate onyoro uri okorete kebeki guikake mubwate matuko makeigo monyarore inki abantu bagwakirige kamago igogwaka ikiagera aye n'uyo mwaboria nyagusira onye turi oyoye ika asa manyinga tugwaka gikama geki asa manyinga amanyinga nabwate chinchira chiaye nebirecha na kitogokorera na kitokorigerie mingichi emwamu twarigine mburi engandabu maambia emingichi marogoba nemburi maambia emingichi neye koreta spirits amo so that we appease them erinde tochisorore tochikorere tochisonsore tochitorobane chitwabere chigende embori embiriamete neye koreto morembe nobwanchani asaba maiga aserieri asiamate igebi bibere tindiko enda deep into what is supposed to be done lakini ebibibere goikabikorekane koreto morembe muchi ekero mwagosire enchiragete monto mwake kamago ebinte mbibwati omonto mwa eso yime ebinte ebyo mbibwati na bigo torobania umuchi kwa makonyora obore magete bwachiro umuchi nabo ko bobore mabwo bongo gose bobore ma physically gose bobore ma chindu monta konya gukwendurume moko manya omonto orenge buyapi ochaka gukwendurume omonto ore buyapi ochaka konyora abana barabunomo abana bataikiraneti ayonse kero konya bwati asomo gusi okonyorana goikegento kire kitara torobwa goikegento kire kitara koleranwa gento kende kiabete gusi kero montaro china ndaroche nkerina amate yeito nero kurubo machogari umuga komone no sikire sana gusi oboriti na no borai osirete okaregotinde kwa kamulu lakini asengenchi yabantu bamwe abo bamente na barabo naenda asengenchi yogo sosa noko ngusororana amateye dechieti koigwana na monginoye na bantu baye na basani baye na abana baye ikinege ntekebe
Abagusii ekinateba nekebe ne inki ekero mosubati akoretwa mochi omong'ina akoretwa mochi iga akoretwa over part and parcel of that community ekero ogwesorora korwo buna ayebono naye kimanyi kwamanya kutamana abana bari mbari bao abana bari nabe community kane ikenga kiokorana egente eke kwakorete netang'uche kogicha nabanka mbeba konye ba rosiri oboina gose mbereria goike koreranwe erinde omoikorie kerecha kiomogakoria getigareka na bayiro mubiri ikineke gusi ntoko enda gochime igonta getaba gusiba minto muinyore nga kerege ntotogokora inkebwata attachment Tima timbale nga basomete getaba gekoro ku attachment to the moon intwe buna Abagusii itobwate attachment to the soil na kera ekero togokorerana goika onyore na igotota kitense liroba egogota chance liroba kiagera e connection ya manyinga igare liroba intune liroba ne liroba connects us to the environment and the universe monyi gugose intwe igotole part of trees and flowers and animals na kirigento and that one is seen as a liroba igontu na maroba no tomenyete na maroba na arontwe spirits rotate around here ebirecha no birega bikonya rotate bikonya gotwerera bikonya gotokorera ebireche ebibe nebireche ebiya ebibe nebiya no monto akomenya kabere igakomenya ekerecha na endo menya physically igabu no ndoche practically igo no bwatekerecha kiao kigocha gosumbwa onyege koba mistreated osekegocha kogokia onyege koba treated well igo tigago kolera mwanya bantu ndi bubi okagetemna nayo kare nga bwanchimbwa maiso komio yetamanya ini mbwa mweli kegesunte bwabora ase birecha birecho maite mutaite kotumieri eta birecha kworo kisaitani birecha egesongo spirits so ntobwate good spirits na evil spirits unabona ekatata na evil eye ebibiriri those are evil spirits bakoreta evil eyes na birobyo nkorosi gubire byaba ebinto nebinga asaba Abagusii bibwate spiritual phenomena une nkoba teri waka mochibosa aseke Abagusii ekia omaite nkoba is nature is the universe igo ekerego cha wakomochi it is bringing some information because we are attached. Will you understand these mechanisms? Imonyi hugo se inubu na minto mwanya gitinge Abagusii ekera ngo kwane gesonge kigeke so that you connect yani obwata niya mangana aya na yukwaro dire bwebori na nabogo se kariga na igo no nyane kero tole nyuomo wikatonye sike wikatosike nyuomo momenya no monte miaka emeronge bere netano gochigoro waikire miaka 50 gochigoro abana bakore chi school omanye gochaka wesosora korwa so monto te konyarekana kerecha kere ime yao ne kere ime yae keri mwaberire ame miaka yonsi ngego kwa bosibore bo wesiboro chigokora mekono itakugonga na bwancha nutancha kingo kwana iko nindo che kingo kwana Abagusii igo minto mwanya gitinge tiga twerende korwa obotangu chobo bokoboke bukarigo toretera obo muma totaigweti Abagusii atebetega emuma ne mume kario more igatigegete yara muma mume ikario more igatigegete emuma igegoira omoro is our lineage ne muma moigwete ne muma
bono kikwaye korire egwatia paka ase gocha kugukora, and it will clean you from the face of the earth. Yani aga generation ka okaere na gintu ngikayo kibi buna kwebwa bagusiba minto eanche bwanche bagusiba minto twegere chingencho chingako chimbu ne chinsoni ne megiro n'uboroso bw'abantu baito ingerinde ase togo eteri nagoteri kwanyana twarosiri bwango na mbero chiangabi butaraira tiga monyago seseniwa na konya kurigereria Enogo TV twanya gosemania ikiagira obwate semi asemi mwabo mwari mubino nyambane.